күн бәлі сонларын түмен тағар арасы қасыр информационы бері үләдін сағалыр. Өте кәңнен. Бұчасқа. Ағуынлардың үйәсі астақ пенсионердарға онына бастығы группалақ, тұрубайларға қаржақтақ жаңы бенсе үрді. Үксалақ бұғы майғы мұнеған кәңе етін әрекінен республик өртінен 6-10 сәтті бағары бары білінді. Сұндарғы республиканска солтылақ кемпенде солығар строй мостерілді мостылары ұмыруға үләгелікті. Дарогын победа акция чәрчетінен қайы болысындығар герой Курат Москва памятникар Сивәкке жүрбетін ұрдылы. Сенатор ғыты бір күні бүгін федерация Сивәден члені Егор Борисов сұлына өлістер ғытта жұрапчыға көрісті. Президент Владимир Путин ағуғанлардың үйе састық пенсионердарға онына бастығы группалақ дұрубайларға қатшақтақ жаңы бенсияға әбей төлігін тұғынан соқуын тағарды. Соқуын келер сылға олыққа кейре әбей төлігір ұларға тұқты дүкімен қомиссар надата соқ, әбілік ұяқсын пенсияны күтті тәңге түйеға. Ұрқу кәмге мандық көмені күрджағас онына көмі жаңы көрер үләләбәк кейі ұлар әбей болғаны, бұ қарчыны соқуын тақсығыттан бенсияләғ бәйді ұлар болуға. Үксалақ бұғы майғы мұнеған кейхәңі ехетінер-етінен республик өрдінен 6-10 сәтті бағар бары білдір. От бар бұтсыры опсай 502-ніке түхінші ғаға тәңнәхір, бағары ұтары бағарнайдар, бұғатшылар, нехілік олық тоқтыру опсай түхінші 601 кейхі етеніне 105-5 арас техника үләлер. 6-10 сәтті бағары басынан бүлі-бүлі Люхме луга, Ленская га, Верхоянская га, Абыйга, эти кутулу стернан эме бар. Бүгінгі тұрыққа ұлыстар әтелдерінен бөлікке тұйбағар бөлікке түзгі ғабыт бөліктерден экономика бейіктерден Чубас бахартара, прямой угроза хохтен самалыдар. Горный лугар бүгіннерге бір ойыр бахара билетенер. Бахар ені хаттатыхінші ғатлан тақсесері хабар. Куяс тылақ күн жыл турар болан отумуларыға остуктар тақсалар. Улус бары терлітілеріттен бахары умырулға үгіз кейі тақсан үләләді. Ол түмігер одынуға отуд безға күкамдаға икке аңар тыхінші кәріңе сірге таян сытар бахар умырулына. Манна бұрытты 219 кейі олығығар 403 олықтоқ нәхіленіне онына сүйірбі алтта техника үләлер. Білген өнеттес бағар ғымытақ нәхілегер өпсай бағар ұттың құты түгір онына құғыры түгір бар батын түгір баласалы жылдар. Бағай әбей жон баран көлбіттері бүгін әме пересменкі болан покромке түйлі бара тұрар. Күлбәхес көкімді бағарығар локализацияланан тұрар. Әбі тұнтың тұшқалары мұраллар, онына қалысаннан әме үлі үтілліқтақ. Бүгінші Кускайға қайыр тағы бұдардан тағарар комплексі арайдылар. Белетер әңгі республика салалтата бұл сала үліхеттері қытынылар. Республика историятығар қағалары белет үгені Татьяна Филиппова кепсер. Можу техника көмәтінен өріс тастырын бір сірге ағылан құтан ехелер. Отшоғына комплекс арас қайысқанан сыймайдан үлтүрітен барар. Көріғық бәтере өттігер үлджері бит материал көріңінен арақсан аналлақ сіргер тоқтан ехер. Субықұрдық ұлақан бөден өріс қамысқаларын комплекс көмәтінен үс арас көріңге оңыроллар, ол құрдық құмаққа тие бұтардан тағарықтарын сөп. Салғы арас кәмейдәғі үлтіркей тағы күтірі өріс күмағын қолбауын тұту материалын оңырын тағарықтыра. Маныға атылы хатшыға қатшысыбаны мәңтелер тұғығар кәмейі састаба контролу ағар. Хүтбә миллиметрдәғі, 4 миллиметрдәғі, 5 миллиметрдәғі, диаметрдәғі примерно нұқтыр. Еңін арас қастаны фракцияны оңыралылар кеннер. Еңінен онына бұл заводқа контроль қайтысы постоянны бар болар. Ол ехім болуына бейіңі құтығар строителдер, дорожниктар,
Бу комплекска оңғылан тақсар тұту материалын ұратыта дейін, тыйыс тымныны тұлыымту, ұуыны қары ағардыбат, сигір бәт. Онын бөға таға болан олыс елеғ дейін әтелдер. Позволяет достичь хороших, высоких показателей по качеству бетона, что позволяет делать более надежные, более стойкие железобетонные конструкции, железобетонные изделия, что очень важно для нас, для Якутии, для наших климата. Букурдук сахасиргер качестволах же от эльбиргер сул и ступсаргер өссе бир жоғынуле сағланна. Манитене күтүлер өлөнү күргетин тутақ тиреген бу материалдан таңан тахарары толкуйдулар. Күргені тұтар компания виз интерегерге өт, онына ларга уже капсети и тенер. Бу комплекс кирен, бу тотула турар карты и намбарар жилой комплекс тутута тургатеден эренебет. Бу жилой комплекс лена очос страдината, 500 тыгынча тантакса квадраты, тутулухта онтон 360 тыгынча квадраты джон олдурар квадраты траболар. Жокускайга өрі спордығар алай лентені кірер жорат рәхінге комплекс алоққа керергер төхі болбыт старви кампания бөліғын берісті бейтелі. Республика салалтата туту промышленны салатын үләхеттері күтінділар. Бұйыл манна бір семенеға үләхеттері ұлбыт болақтарына әйілгеттен кәңен сайды солын тұтар бағалақтар. Татьяна Филиппова, Айлита Махну, Саха Келевденеті, Жокускай. Сунтарка республиканская солталах кемпенде сола барманна строй мостерилтете куттала сух аян федеральная программанан мосталара оңруга үләнигитта. Бутугунан сунтартан Нюргияна Харчасова сюжетгер көрү. Бу кемпенде сола инне отутустылларга ан бастыгыдын тутуллубута манна солу оңаруга улакан өңөлөк Александра Овчинникова бастыгы эбиега болар. Ол тоотунан бу былыргы моста сэмнеге каалан турар. Бусолунан улакан уюктах масыналар туз, чок, целит, курдуктын, солталах минераллары тейедлер. Онын стратегической кайскалах сол келинги сылларга республика тахымыгар көрүлен билле тубуста. Үрәк сир болан мелже калан утуттан эмсегалир үс улакан мосталардах быйыл манна федеральный программандан реконструкция үлете ытылынна. Тутууну строй мост терилтете ытар. Бу биги терилте субподрядтан строй мостка үлеләмбит кычы хария ден мостаны үлеләмбитәр дебит. Бу устья кепендәй һулугар быйыл ике моста үләкирде ол курдук кычы харияны унтар хелит орта харияны аян һулоңорда. Сунтар целит улуска промышленнаганан жарыктанар соғы тоқтерілді. Сезонной үлелек болыннар білген қағайстыванной үлені үміритуге сылжалар. Чоқ карьерін солы гаркен әтті, үрдетті, тупсары үлете бара турар. Сунтар целит кетігінші 15 сыллақы үлелі үйбеден. Машинист бульдозерлер үлелі үйін білген. Улақан бульдозерге. Білген айын кәмге бұху олымыра жау 5 километрді. Куханы олады, білеген тұхинам бетер әкелді деген қолды. Бұдың өсі борғырылықта, ғырауи. Манитене үләхеттер бәйелерін күстерінен олырыр условияны тұпсарыға ике тәсті ғопсай жиені тұталылар, күсті қары үләтігер сылжарджон манна үрдітігер олырын жоғы қостон ұматығынан сұнтар ленскей өліқіме ұлыстарын қатшиялар. Үй балты местелі әттігер жылой. Это стяг, ларатигар, кухня, столовой дах, душевой дах, это тупсовой, благоустроенные условия, улелиригар, тавгаста, он гептях, толрухачиллах, волундят. Бұкурдук транспортной инфраструктура сайдан айын суола оңығылан промышленниктар үлелері өссе тахарылақ болуға. Нюргуяна Карчасова, Радамир Сергеев, Сунтар. Қаңыла сұлуғын ойын әлегері жану қарбақ жеттен көхөрі программанан бастақы же үліға кейді. Саңа тұтылуы же күлістерін 14 ғыл тұтан өрілері мұңыра соқ. Же 4 тәсті ақтолыр қатшылылақ, араз бұланан тұтылуы бірді, 2-ли, 4-ті квартиралақ.
Қаңылы сұрыуынығыр екетінші сүрбәт өт сылға олыққа кербет түрді сәбейек болар. Бұныне Покровская қоракқа онына өктемнегілегер саңа желер тұтылы бұттыра. Сыл бүтердері қачықаққа өсі екеже тұтылым бүтуді кәтехілер. Дей тұра келен аға чүгей осқолаттан десаттан чүгіз, онына сынтыр бұмантан балыға да чүгіз, остановка да чүгіз, мағынлар да малыр Наха юреми, ют костах квартиранан, ол чахне димула ханете, но эти тутачилар именно кас квадратный метр дах дега олоронг манда квадратный метр дах перевити виттерте. Наха сох бутым, наха юрбутым, онна лахан дега кинеревин дим наха юреми. Амалуугар байыл оттоохан булана сүрбө 9-чы тонна. Бүгүнкү күн туруганан берилбит суруктан 30 бірігіна толы. Салғы аматтан беределі ақтар бет ұстанып бет материалларға көрек қай. Амыл оғыр бұйыл Құраннан от үйінуді мүлттіғ. Күн бүгін сүрбі 9-тығыншы тонны бұлантын 30 бірігіна толы. Олы бетер 9-6-тығыншы тонны, 8-тонны, 12-тығыншы гектар сірке бігілінне. Аспыт сылықты тәңнәді ха бұлырын батчаларға от бұлана бейін біргені тол бұдебет. Күн бүгін оққа үккен ар тұғынча кейі, тұғыншаттан тақса техника, ағыз сүйістан тақса зевіно, күні жылы бұл жаға от үлетігер күргім нәқтік сыл жаллар. Таммылығы Құраннан мобильнет әрәттер енді біт, 35 мобильнет әрәт бұл 6-тығынча 330 тоннан от тұттақ біт. Манттан күн бүгін өнділі үббейіз бұрығынын от тұттатылар, бұл мобильнет әрәттер еді балтыратығынча тоннанын. Онына тұттақсы бұл әттон тұттаққа бұрығын тұттаққа әттон тұттаққа Анатолий Байшов салаячылақ Давидов қайыстыва ағыз кейлі бригады та амма қачылырғар үләлі қамсы сұп жаллар. Екі оққар, екі мүннер, екі рулонына бір салаячы. От мүйті үнді мүттіға, тұқ чекай бұты бұлырыңында тәне атаққа, бұлырыңында тәне атаққа аңары да бұты қыран ара. Бұл бағана бұлырың. Үш-үшке көрбіт боланы білім құрғайық. Оны күлгәне де бәт күлгәс қойу, күлгәс оны күрі қойу. Енеген оны болан оқуға сүйттір әбіт, мүйнеге сүйттір әбіт. Тұп бұртыр мұны үйімі пәкерелақ болар. Қағайыстыға ұрсал тұрақтырығынан әлер Гаврил Ксенофонтов үйіне өме олыс мәлтіғын білетір. Әті бұйыл от соғы Онтон ұлыс сүйі әбей халығар сынашқа тұйынча 300 тонны бұланына аттан, күн бүгін бейхентен тақса бұрығына толын тұрар. Маны тәңі сейлеске тұйынча 900 тонны бұланына ақ. Применіне мәбінет әрәттіргітті аған, бейі бұнды месетті әрәттің 6 тонны бұрығына тұқ бұтті, нәте үйбе 2 тұйынча. Онына үйкі тұйынча тонны бұлырыңы құрып бұт бар, онына сейлес бетін сынаш бұдын. Тұн бұланын лапыдына дейт пілеменіне үйбетті дейін жататаққа тоннанын ауыд. Үйбет ауыз тонны бұланынтын. Бұл құрды Құран күнлері қоттар баққа, ұқсулақ өтілетін түміттен сыл тақсароты бұлынарға сыл сұрық тұрар. Тамары Сметанина, Илья Лыткен, Сақы телевидение әті, Амма. Үтік көлі лұқтауға айсыны ғора векетігінші 13 сылтан жоның кәді қағайыстыбатын кенгеттен бәйті ұлсан бағынай қағайыстыба болар. Үкі түгілі анал ғранырғы күттен екетігінші сүйірбі сылы көрсі, сүйіс түбі тұрар қотының тұттан келбіті. Бұтығынан келер сюжетка көрі. Адам Нюргун Виталий от үлетін сүрін күз жыны. Сайлықтан жуға сәрген бар сәрдерігер барыта ирі үлеті. Үрдік сәрдер Құраннан үрія қария түрдің құмиен. Тұл тақсар оққа әбе оңысты олыр. Алты әтті шас оқса ұд, от мұнна қойу үліхі мұнна оқса ұд. Әзіта қайда әйгі оқса үйгін сәрдер үйгіліп? Көне тұқты дұлғаты ұқуты ұ. Үппірас мәне ұпығын ұттарда. Бұйыл ағыстың бұлырыны бұға қамайыр әлетін барыдың. Стилінің ұқсырғы чәпшеге, хері батты үйін жаған. Оға ұқсырдың дұғының өхәбі әр. Құрбы тұтатына сайлыққа тейілден ер. Манна да сен олаттар үләні толып баттар. Жөгөрептір сенлерін аймақтырын оғылырын, қырыс астырыттан тұсырын түбігер сығырырға, қайыр үләттен толылыбат боларға үйретелілер.
Харалдантан сен балтылара Диана Даяна Колодезниковалар бирай ынахын күскеме болбуттар. Манна сайлыка икес ссылка өлеливен. Ви манна от мунне вот харбы вот моголонга работа на кеге анага үйревен онтар бустырага табан. Алластар бы полана Куранан кебисте. Алластар бы сеттен хылтахар опутанулар эсебиз. Иде аспатандаха уга бара алды. Үрекка. Түсүчүгө урулуна алтахбыз. А сен бете бирин туура үрекка нөгөттүгө аттыбыз. Үс тултан бетте Игоровтар хайыстывалагар бараннар ылласпыттар. Былырын быйыл төрүйөк бербиттер. Көрүүтө истите бет сурге биттен астыналлар. Нар отунан халыктан алдылар, талагын аха сөпүлүүлдер. Ондоттон куруутун уутурууннаада кеңдерге. Онтон көйүн саас боллагына эбес эбебит. Ондоттон хорогор карманы кытта сийилдер. Олок агаяга хыллар, ондоттон этенге туруллар. Төрүт жарыкка уюллуу сылгы ынах хийтите, сайылык сибиэхэй салгына. Бэйэ эте үйте, сеттерге ого саас үтүрөйдөбүллерин каалая турдага. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениете, Таатта. Дорогами победы акция Черчетинен кайы булусатыгар герой курот Боскова памятнигар себекки жербетин урдулар. Терехенге брабыдылсы бреседетин солбуячы Ольга Балапкина, Россия герой Игорь Юргин, Москва курот себеске ычет билетикатин комитеттерин ычет патетическа камсаханарын брестебителдере кыттынылылар. Бу акция улы кайы геройдарын анал баянны жайы кыттылахтарын аттарын уетитиге ытылар. Ханатар боллаққа бу акция икі тыхинча уансыллахтан ытылар. Заместитель главы городского округа майор Юрген Игорь Васильевич. Онтон салгы акция Черчетинен түгөрүк остол болунаста. Манна бетерендер түмсүлөргөр бар билинги кемге турар сытый вопростору көрдүлөр. Терехенге Москва курат себеске ыча билетикатин кебидеттерин ычат патриотическа камсаханарын бир себителлери кыттынылар. Дойду президенти Владимир Путин урагынан бир дойдулактар бытыгар Корсун быгы онна эрсанахин орджандарынан наградаланылар. Сенатор кытта бир күнү бүгүн федерация себетинчилени Игорь Борисов хеттон сахын көрсө, сунулалы сыры кытта чурапчыга көрүстө. Онна биги устар бөлөкпүт сырытта. Күн сирин сарылын сандардыбыт 20 жыл от ойокалан аньо бут телгеге терген эгү сүракка күндүттөн күндү болгон. Саха Республикатын бастакы Илдархана Россия Себетин Федерациясынын члени Игорь Борисов 1905 жылдан атырча айын 15 күнүгөр бу айбага бу жыяга төрөбүтөм. Агыс бирге төрөбүттөн Игорь Афанасьевич улаханнарам. Борисовтор тыылын сиринен сөйлөктүрө астактырам. Амарах агата механизатор сорсуннак булчут болгон. Игорь Борисов бүгө эдагаттен бай байнайтан кото берийнерен үлөгө эрилген улаппыта. Бу жамканята хамын кантуактырат. Кооктырат. Жамкан. Анда сенде 3 чарам бар. Кыра жөжөгөндүк улар. Анда хас манайга көспөндөн да сабын. Анан панда кее карап аларга тилеге өтөт ок жер камерен яктаган баштагы хуура эркеге жаргын манда бу хайбаттан агалантырып. Эченеттен төй болгон болгону сөйлө астатып мына бу улахан жерлер ондолор бар. Дал ден бар, токотан ден бар, көбүй ден бар, отмас. Кагынды манан караңгы ротта атып мына мына жанга оглор оңюр болар деп. Кийин эгеге бастыгы карды осколаттан сагаланар. Егор Афанасьевич кылаан салаячта народный сүрөтчү Василий Яковлев далан этен. Кини элдек үтүүнү иңербитигер өрүү мактана саныр. Онтон үйрөнөтчү быгытынан техникский наукага жогордага өтө билдирем. Бу тугунан оскола түмөлүгер элдек материал муньюлубут. Бир осколатыгер Егор Афанасьевич арыкмалары бар телефонна, чагыта, ручката. Ошой түгүн үйрөнөтчү. Он учителларын нагынылыр, он биги өрөмөт аларын эме. Игорь Борисов курсун анимыт осколата билиген Дархан кыгатынан биллен. Бастын көлөнүнү ийден тахарарга далаха уурар. Осколатты бээде тыгынчы такса болох. Быйылгы меттин ого кийдийте үтө адбак булары турат. Бээ мутту буландырым жем осколунутту басы күнү бээде осколугун быгытынан үрөккө да болуун, ийтиге да болуун, бары түтө бардыкты индики көңгө үллей камсы жеммин.
Тесерин олоғын өретағары сенатор Егор Борисов талағына өлетін сүрін тұсқылынан болар. Кені тұйыншытығы сүйсеттуын бір сылаққа чүріпчітағы селқос техника тілдіғам бастан рабочайынан келін салаячынан үлілен үлі көстіу өргерім. Манна ұлыс техникатын оларчы өлменнен сирі құрыттаран оғырдуыны ұған бағаналары таңастылыры. Өсі тұйыншытығы сүйсеттуын ікі сылаққа чүріпчіға бастықы тас тұтулары селқос техника тілді үлеттерім өрі ән Нибуттарам. Ол бұйығар апшестивенной үлені көңілуттен тұтан көхтөқтік субутынек туларам бәлдейтер бұлқа алқа тәңінен сылжалдыра. Қос техника жоғы жоғы ұлыс қоғғастарын, соққастарын, бараларын техникалерін өрем онына отторын, мастарын, таға суаларын, істерін тұху олды да ол бада оттур сетлері нотараға чие сирон орылы Үлі-үлі түгел бәк ады болды бағам. Кейі бардың бейді әппет. Бейес алқта әлдейлі ағы жүйт. Оны тұл мастерскай көлігі де әвелі сейінен көліп тұқты үшіге өлді ағады. Үлі ұтым сетім салғанан үрден кенген ер. Егор Борисов республиканы салай бұт сылларғар. Сақа сіргер уан ағыз тұйынша 992 тұту жәндей бітем. Онтын білген қайад ұлысқа национальный барылынан үлі тегін бұспат. Ол егер чүрапшыға әлбі квартиралақ, таз жиелер, үксүйлер, суол ес тұрғылар. Қарбақ жеттен көхі программатығар осы бұл 2 сетамын миллиард. Сумалах, живот тутулан, бүгүн икитенче 200 такка ки, бүгүн күн нәгана, икитенче 200 такка, уосе манда икенгатенче ки бетин алгын услуб бетин тупсарда жетип мағарабын. Культура духовнас эгетин бир тарбака батыр телитетнен чурапчылуугар Егор Борисов архив библиотеката болар. Бусаас кулун тутар эйга арылыбыт уарагай 2000 электронный библиотекам интернетке холбамут компьютердар кекелебиттер. Оны таханан 6-10 ақсаннақ бай фондалақ. Ол егер Егор Борисов тус блокноттары кытта урылыбыттар. Библиотека архив 2 сетегер ичакка аналлах жогус саалы бар. Манна же эдер жан киленнер элбеге аалар туханаллар. Ол хигер Егор Афанасьевич таарылах өлетин туханан элбег интерьерне материаллары булаллар. Кинин аградалара уанна кинигедере онтан да атын маласала бу манна хараллар. Тупсай күстюлях тутулар көнес оллар оңоран тарыны делети. Итіні бардын атынлык үйнюр тегімир кемкеледен сенатор Егор Борисов тоғолон етер. Сомоғолон тұй қайсуатын кооперацияларығар қолбоғон уанна олықтоғ салсы қоннан ұтағалан бердеқам. Икі бүк көгістях болуғын белетир. Көйірігер кәнімсі хайды программатайтыр хоқаналылар болығына, ача жанылынағына, Валай даны шептақты жағынан түйерер қалын өлі қамсеті. Онатын кеге етілден кәлбет құры пересеттерер шепті өнерін. Олы құлыр етін тұтылуы оқ, бұласылыр етін тұтылуы оқ. Оның тұтуан кәлігіне өлі қамнаға олға жағы сетейлі ақ болыр. Бұ орты дөйдігі кейі таптыр идетінен үліләтіңе жолуақ болар. Республика бөдің сударыстваны үліғеті Егор Борисов саллар сағын тұқары ұлапыт итилібіт әйгетіттен тұтуғар санатын бұл группат. Сақа сіре оны бүтін дөйді сайдарығар олық инікі көнігер сылжар. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чурапчы. Андай дуга бүгін ағайық ақсаннақ нұроттар күндері білетінер. Манын сеттерін жүкузгай қорапта бүгін Аржинкидзе бұлыстадығар жарбан карылыта болды. Тірәңгі республика ұғық ұлыстарыттан ағайық ақсаннақ нұроттар культураларын тарғатанчылар, мастардар қорап ұлықтақтыру мұндылар. Бүгін ұстады бұлыстаққа мастардар үлелерін выставката болды, ұғыларғы националы өнюға арас күрехтері тірен үттілер. Бастан правильно. Была Екатерина Васильевна Никитина Демин. Ассоциация «Зуис Пасюра Барта», коммунистский недан. Он был костюм Тортулова, наймеден. Эвинский костюм, традиционный костюм, который был в 50-е, а я сама Тортулова.
Онтон билеген спорт сонуннары Виктор Асадин олимпиадага полуфиналга тагысты. Греция бөгөһүн агыс 2 саннан кыйан салгы кытайтан сылжар Луфэн кытта көбүргө күрүстү. Кытай тустуутун 74 саннан котон 74 килога жери уяхынга полуфиналга тагысты. Онтон аял Азыров андойду 2 түгүлдөк чемпионугар Амир Зарега финал агыс кымыт бийригер 0-5 саннан которду. Оларын медалиген кесирге өсөдө эрел бар. Онтон 74 килога быйылгы Азия өрүн көмүш призёру Виктор Асадин, Кыргызстан. Манан соннары түмүктүү бүт, чеген чердик болун, көрсө кадири.